University, a school ya pure and applied sciences. Area ya ne igere analytical chemistry. Igombuate bachelor's degree ya industrial chemistry. Ngatware master's degree ya analytical chemistry. Ne PhD ya analytical chemistry. Kobarika bali bonsi mutorigerere ya TV na mutotegerere tuabaga ni bichinga kichingia amaswali maratware oturaiga tunyare kubase mwancho murigeria bono abona bagani barache gotokonya ase studio gokwandre nkwana yaito ya rera siri tukeriga irio kurigeria bokorero basubati asense ya technical course kono tutaraso haso kurigeria arie agendrete asense mega ya basubati na bana banyaruka gweso ase obokorero boga tigato chake na Dr. Douglas na bogotumanya so far so good asense mega ya sciences ngaki reception na ande obokoreri bwae ngaki ngweso kibara so bonge both ekero kwandra basubati na bana bamura ngaki bagendrete gweso kya so far mbia mono Clinton ase riswali ilio omaete kero to koligereri gocha bona chinga kichiko na gusuka statistically kero goetera ase obumanyi bolito bwate from the World Economic Forum statistics to bwate nabone gata less than 30% y'abasubati baito nabo bagukora mangana a sciences nande ekero kubwati buya ekero ika in terms of bona ekero togo chanka gaiga kero ko ande primary okonyarona abamure bako babangake ibirasi biribianse lakini kero ika standard 7 standard 8 konyara abasubati bangere ko baingira ekero gochibikase secondary goetera amasomo ari bakonyora neki subjects bagochora wacha kwanyana n'abasubati abange ba drop it out kwanyana bona abamura bangere gutigara sciences togocha ase university chaito wacha kwanyana unabono it's unfortunate una especially ase school ya sciences ogocha kwanya n'abasubati barabake sana kuna bona I remember there is a program ya mungo chanara asomia okonyoro musubati aro yo masa bana hostil that means ebintu mbere byakorekanire gatiga iga bikogera abasubati abange batari kogendera na sciences tikato sore daktari what do you think ikegoche gyapena kwara asomire especially the part of the applied science ningegocha kia hinda kwene kya basubati na boiga bana banyaroka ngweso kibarasa kiseme kiga is it isko gari awareness bakonyore tari ngia maybe umuntu kuba miss advice or what boy gotigambo atari bageri como guato koboko Dr. Douglas akiateba litangani nekene ibirasi binge togosoma bya science a ratio ya bana abasubati erenke compared na bombra lakini ochikorigereria ororanga ebirengere limbire gose notion tukero kasege songo abana kinyaroka babwate usaba iburi ntu abayiburi tubwate uchi abana kinyaroka tumaitenga kinyaroka obagwene tegokora chikosi cha arts nto kumanyanga no nya scientist bali prominent abange some of them were better inspired na abaswati so again take moge ko hinda abaswati abagotoka za science kere togokora statistics tokorora ni ntu abayiburi abange totali go support abana baito bapasu chikosi cha sciences so tiga toche sore tutaracha se Dr. Douglas tura tiga sore keromogenda te kwene kiabuna emirubiriga ngo ikiranere kubakonya abaswati weso kya sobonge na bega bana banyaruka what is in need to be done kwene kiabuna buno mwalimu mention metendro wika by class keromwana abaga class 8 okonyora bange banyore the notion whatever ba maybe ba drop interest ba tebi wegane nkongwe ene ya basacha what do you think needs to be done kwene kiabuna ngo eso ibara sobonge again take tangani na tele to went to korego se to went te bia banto to went to abana aba equal opportunities one to batebinga manyete more mutayo bwate to yo bwate obwate facing oyo no bwa basacha emireme yonse abana abagocha gasomera especially in the university because they specialize bacha koba specialist in this area tebwa tinga ose oike egane dichingu no bonge ganiti eito kwen college abana abachinyarokanga
tari nguru gose chiabo kiarekera omonto aratenge nyaroka maybe tabwati nguru aragori gose gento gete yen science whereby omwana oyo abwenta arengereri ande kwanyora ng'a chinyaroka echi chaito nabo babwata obongo kabisa bakorengereri lakini ntwa abaibori twanga ko ba encourage so egento getang'ani natebi abategereri baito na baturigererete nkeringa intu buna abaibori ritang'ani tuchake ko encourage abana baito tuchake ko batebi obuya bwo gukora science science nero muremo bwe kora akore nando nyare no kwerika compared n'emirimo yendo muntu arakore ukikora imirimo asegete pia mama anaya sore daktari onyeme bigo komenta aya obedia nyare ko bakago kwana gago what is the importance yogotwara basubati abaiga asemiremeiga ya science tigame entre gotebaiga una daktari atebire otebire umaite abaiburi baita bange nabo konyora bagocha ba make a decision in terms of career choice asabana baitu nere buya abaiburi banyara goikaransanse nabana babo elinde banyara gutwara discussion a conversation one on one elinde umwana ori omunyaroka ekara akorera matem whichever grade yanyorire elinde oteba kerikira somo yo yegi ataite gokora tari kiri umuiburi ataite umwana yakore so there is that need of that conversation one on one so that umuiburi oirari bagyo yotegerera umwana na ando nyara ko support asera ini ataite gosomera lakini rende koma ite ebintu nebinge tabona takwebori ingaye mbura yachagete gututwera bakabona twikira strikire egentegete na kiki okonya na abaiburi baito batolete down as a chiere cha sciences even though others bangete gotema egento kende daktari na hata na mangana ali role models umaite karongo cha nali ereri na onyaga ali asitole kuna nasomire gocha nonya daktari chi skulu chiri aitire nona yasubwa aitire Clinton na bokonyora buna abalimu abange balenga basacha abasubati n'abakeigo bona bono gusiya ito omuntu eguribaga oteme konem abasubati mbalenga bali in the area of sciences there are very few those ones who go beyond undergraduate kwarire okonyora na bono bali abake baikire gosoma bachiri guchumutwe bali gocha banyora libaga bayira na back to the community bayira na gocha kagari asebaruete elinde banyare ko baikyorkererie kiya kwarire so that banyare ko motivate ababake bagukina bono so that bamayikona kumbe science nero ne bwata an opportunity na hade ne bwata future so that bona abana abagukina bona baro verore kwarire verore na baruka ba if they go into sciences na bakonyara ko genda guchigoro kwarire na hande ne gento kende kero korigereria enjera toko somibwe school kachiorigereri there is that notion of sciences ne chinko kwanyara bono abana baita bange kwanyana bono ebabini bete na science ne chinko bako so masomo already bamaite ngabane nkong ne nkong kwanyara bono musubate nere kago so gali go itera challenges kiri chinge bago face so sichinyinge bago face bata bono ri hote ganchinko le binte bire rise so that one at the end of the day chinko le school kwarire nande bono kero kubwati buya ekera abana abaito bakolire maybe bakolire form 4 bakolire degree entangani mpaka sana bago chibanyora na opportunity yo kugenda omaite in the African context kero kolire abanyaruka abange kero bakolire school akonya bona abange bagotaka ba maybe bachake family nande kero basoira mangana ichi family kwanyora bono mbali konyora ibagali saine because abana mba mutagete family responsibilities ne chinyinge kwanyara bono musubati oyo usimunyero ko tago chikonyora ibaga achikomenta masomo igo bono kwanyara bono bagutigera mapema na ande science for your information it pays well when you go higher unogusuka gutigoro unobuya boro ando opportunities chire chinyinge ganda atigera ura maskani agakonya gukina na bwo kinekero gobuna ebintu bikonya kubebya guchigoro tigato cha sore Dr. Obed otonyara ko batogo kwandra are we fighting the culture metasarongo rwa Africa bange bamanyire nga kisemi cyarenga so mwana mumura omwana munyarokere ne nkare kurenda are we still fighting this culture especially ko kwanda about sciences tigante be gari tanani nonya tore
aba Africa guse likabira yaba Kenya gusaba gusi tiatotebenga there is need for empowerment y'abaswati especially in science tebeyigesa bagweya abaswati ababaito toba empower mambi totabetyo naki abana bagukina egente kema abantu batamanyite abana abari kinyaruka to taba bege tibuya bagenderera amasomo ekera bachakira tigana chete ngasiumu ngatari science bagokora to chakira amasomo ya basic education a primary na secondary ekera abana batari encourage basome mambi yende obuyima bwabo nobokomo nonya n'umuntu ubuchikonyomo nyaruke tasometi mambi yende enyaruke pake chande komuchi isa kutoka ng'umugako uri orarire mapema use mugako nero umunyomete tabwati gasi enyombe ne chandike nakie kugara twa chato tebenga there is need yokuira use yokwene kare y'abasubati basome ekiagara tisemie chichabo bakosoma rero mbara buchigo cha kokonya mbwate buna daktari atebaiga obuyamboro asa masomo buno konya komenda especially the science chaito to isa kurigere maybe later ngo chakoro to boringa what are the opportunities abana abasubati bago stand for mambi bagokore university usaba bakore degree ntangani degree ya kabere abana abasubati ekere to kwenda kulika to tebe university to ya advertise they always give an opportunity for a third rule yaringa at least onye mwale ngabantu 20 ndotete tulikeki muswati kwanya warangu muswati oraiga umontoro abasacha boka baro muswati tayo so toterenga there is need to encourage abana abakinyaruka despite the challenges bakonyora buna yekorochi family basinye kuira ne school there is need basome and there is need bakora science ekiagara mambi yende nabugago chigotogambera nabugago chigotenena utenenienka ekarumu gako ya tayo ya mono miamano mwanchu murigere nyora ngato genda tegusangana kurigereria obokoreri bo basubati asogo eso yase emiremeiga ya science na kurigereria ngaki banyarako bakugenda gweso kya soboke na ndinki kebwenta kubeko kwanike na barabo ngweso kya barasubonge tigato chasore Dr. Douglas otomanyekero to kwandra about now the field work umuntu naroro orumusubati maybe iskogari origereti obwete go so as sciences kirako relate and kira okay o qualified ku university on your degree ya what is the field maybe mondo okore engineering ngogenda risko gari kobeka the abron ngongera kwimo kichuma isko gari and you know all this what it means kiroko kwandra omoswati yo risko gari na komo manyanga chikosi chikacha science kirago so na field work na nachikonyala the equal opportunity uneriyo mosacha currently as we speak we have government policies which guide in terms of access to employment not only kero montako elika bose akolikwa machiko naro ako guide one a third rule it means abasubati na barobono bairwe equal opportunity yokolikwa in any competition in any interview mbabu libagandiro linene lyokolikwa aboyomo abe babere nahande tigatota emekorige umaete chingakibo umaete lirikale chigasikiri chinko ebatigeta abasacha akabaro nyina musubati enjira atongire nare omorege wake akibono urigererie technology yakire kwararire ebintu ebinge biyabeire automated chigasikiri chinko nechi machine chigakora boni gegento getakere no juice esemeli umwana akonyora yugo musubati tabwene tigotwara bwabo na bono koros chigari koimo kichinji nitingo chikonyara yaya boni ge technology yakire ebintu biyabere rahisi kwararire nande gachote emekorigerere one of the challenge kware nkonyora basubati abange barenge goetera in the workplace amangana aria sexual harassment ebintu bona biri boni gabyabere addressed kwararire okonyora umuntu orikiru onya abantu bachaka komo exploit kwararire boni bintu ebyakaniru nande tubwate measures mechanisms in place chigotema ko guide that kind of behavior bigo bono musubati tabone tugutwara goba unekera arikirwe gucyari gucyandika ntubwate chi office kwarare bura bono twa ndwe example kia
It's now a requirement. No ni gaiga story. It is a requirement that as umusubati uri onyorire gasi. Maybe na bwatu mwana omoke. Kwarire komo gonkiare. It is a requirement. Erumugete yaroswa. Yaketa for that kind of a service. For breastfeeding, For breastfeeding. Those facilities, most of the institutions as we speak, those support facilities in Chiroro. Musubati tabwana tuko tuara buoba. Na ande tigamente ko tebaiga. Kero kurigereria masoma bono. Na hali yakare. Taira asima musubati otaete ko kolegas na kogenda na masomo abero 24/7. Ebintu byachira online. Ndumate distance learning. Iko musubati ondo bwensi olikirwe. Abango mate bagutigere degree ntangani. Ondo bwensi otaete komenta masomo. Ntubwate chi university chabere chinyinge cyakire gesoma kwarorire chi technical institutions cyakire gesoma ntubwate online amu montago soma gwetere computer kwarorire iko bono kero musubati oyanyorire gase all other challenges have been addressed nechibesa nchiro tigate mego create time but atware conversation na familia elinde nyare ko mwala o komenta masomo iko bono ebinte binge yanyarire koma rahisi kana yo ninga ni support ndugu ya nekiata biraiga one twarure chinga kichirichiga kare abana use kare science ya rengenga lazima tware chingu umenya okore nasi rero igana ko buri engineer bari ba okora engineering temine tinga twana turi chingori tobugori there machines chikobeku cha hydraulic tomata yamuka to a certain level oyega asiano go balance tu onye no go funga afunge but at the end of the day muri yeno na chigari cha chirere aro chibwate ekukulikira check engine and what have you chigari chiri chinkuru nchia bwate gento unike umuntu ndamate computer it's all about umwana muswati gusoyo go operate okorosigari atwara ubumanyi usichisemi na kia go operate computer tamote binga yo muchandore ibintu irasi ya bere rahisi na ande kubwatia yo mbwatana na daktari kiatebaga abana bakinyaruka mbabasa gutwara bo banga ono maite engineering ose chemistry yere University of Nairobi oka university cha Kiranga university ite ya Kisi nebwate chiseme cha science in fact as a school tubwate chi department inya cha science where tubwate biological sciences tubwate chemistry tubwate sabu tubwate physics omwana uri nyaruko rega iga utaite komenta masomo so koreto usino bwarimu utaite komenta masomo bono chibwake sabu nga tibageri tiangende nkore usine education masters tubwate chi course cha postgraduate at levels cheito university cha sciences wo mwana go cha kore masters in physics achakore masters in chemistry masters in biological sciences usakore masters ya sesa and chisemi chichiranga abago cha register o cha basoma nonya chisa cha magoroba evening classes kwanyoranga mwana nabako nwana ogembo aru nonya tutebe musocho aru nonya suneka aru nonya paka as far as rongo is about 20 minutes to town achabanga so make class yiga tatebanga amasoma ya mata sciences karega ringe chi university china na choka Nairobi KU na maybe Gatoni amasoma aretirwange mwana tabasago mwana nyaruka tabasago teyanga bono agingo tiga abana ngogocha kurugera abana ngogocha gokoraki amasoma achirange tigabacha basome chi university bune yeiterega Kisi tubwate chi university chinde lakini bono esencho Kisi nere range na bwoga iga abatogo kwana mintoge tembe tuasabirenga abana kinyaruka tigabaira ne school bali bakorete degree ntangani gose bali batigerete nchera mata no beko nyarekana ngo mwana nyaruka gaika usino mwako kabere agatiga because of challenges ya nyorete here and there maybe agasoka maybe umuyibori agasira oyo ko support yakabora we are encouraging baira ne school amasoma akiranga nabago transfer no kuru credit kuru asarenge ache university rangaiga anyare gosoma anyare ko mental usanyare ko ba ogwetenenera buyamambe and of course tore igagwa sore kero commentara ga kuru ko maybe andake na botura tebe ogokea ko mubaro bo basubati abaganda ke naro chagete chiseme agaikanchira maybe akanyoro borito naro chagete chiseme agaikanchira gaso asenyomo
nare bono uige oschageta masomo kaikanchira kangya gwake hesabu yoko balance kurenda familia yae na kugendera na masomo au nakimwa bekire this to be so simple kwene kianere in as much as nko balance ya time for the family ngande nko balance ya time for amasomo nande mbiya mono murai tete bega nande amangana masomo challenges ne chinyinge among the challenges wa kwanire tagetende tenga there is another challenge abana babwate sa abana chinyaruka babwate mabe kunyareka no muiburi abwate buna bono nche minto to arenga abaswati bale batano na nchomo muroyo ngena ne example kwanyora ngomuga ko minto ga pete konsomi mono compared na abana chinyaruka kwanyora ngomuga ka gete karabwate chinyaruka usini sato na abamura bane igata itasomi abamuraba mono kubwa chinyaruka we banga mambi omuntu oracha munyore no mwana we nyaruka kwanyoranga mambi umnyaruke yasokere gochi ase yasokere gochi lakini at the end of the day nyaruke ye tebwatiki masomo lakini na bwata qualifications choko and university so totebi aba baturigereti se batotegererete inga ekere to make choices especially choices chia career mbuya omwana ya chore science mate science ne notion to what ngane nko actually science is practical yendonkeyo anything to roche science no ne gatu achagete ko rosie cha iri to rabaka o ma tene square to mix na maji na magero mondo ya becha but mondo ta ko manyanga na mente aspect ya temperature ya vera o si agara ya increase the rate of esukari yego chera muntu takomanyabo igo science yeke nigendo tuyibure tunakyo lakini ntu amanye tenga nakyo no manye botahe ngoro gendo nkego kongo una kigendo kalibu muniswe kagani science has been there science ni arobogima abana aba baito chinyaruka mbuya to bayene college babwate baira ne school bakore amasomo science kiagera no rumure more raisi no rumure more anyare ko bakonya mambi banyare ko daktari katonyore nkwane agase abanyaruka abaiga bosaba subati abaiga banyore chinga gichinkongo kwegenderia se chisemi for maybe for hindrance of other things una family matters maybe normal life challenges nakibaho karabanyona barabo basembo kwegenderia se chisemi cha maybe naro tigerete nchira naro oboire go chaka sengencho kerapi miroko balance asemero beria ya kira lituko na chisemi chiga onyore it will take time mbiye manas liboli elio na ndu na daktari atebire tiganteme komenta ngoteba iga umanyete amasomo nonya ntuase abamura na makongwale ntonalete kolemereria abasubati abange boboete amatitiri akogosuga otama science taiti muntu boboete amatitiri ataite umuntu atware nkorenkong areme konye soma nande kera abero moremo tigamanya iga tiganda ru example kamo nyorete kero narengo mokengo soma primary madam nere ya somati by then yarengo kora P1 konye uchakire family kingo ende university ko report umwako motangani kama yora noale ako register masters igo ko undergraduate masters akora by the time ngo kora masters ukolere PhD. Then it means a challenge iliyo munyaruka abwate chinga kichiabono one onye nechibesa mambi ende nyasaye nko moigorarare chincha atumi echibesa chiri chinkanyorire erinda agende school egento kende ase bali maybe banyare ko ba introduce to a family maybe ba sokire babwata abana tabasa koimoka mambi eli moigate na bano ngo chakanda masomo bakaikaranse insene family yae in this case yo mugakoya amotebi keron kurigereria asana atigireta masomo nimbwato moyo boko and recommend nande gento ntatenchi kokora 1 2 3 so that banyare kukwana bashe birengereri so that yo mugakoria asiboke amwanchere aira ne school atakore tigo achake kwandera bieka obokongwe gocha kwaso egento giya kabere ekera nyorirerie bageririo goso school nere tigagenda koromuki akwero amanya nabono kina amuire gusambe nyimbe kwarari tiga make sure bunes enyimbe ganko bwenere tabasa gwikaga ali asio meri
gakonyore sabi yakongire bigo gakwanda so yo mwabo oyo bagosoma nere kirasi amundo chibintu byankongire gaiga achake kurura uchimoyo kintu kende gyonse gikurwa masomo especially kero muntu akore degree ya kabere ya gatatu uchimoyo alineta to muntu abo mukong nanda atigare ko ba focused nanda ateme ko balance asa ngenjo mbali bawika bate oigire ikire bintu byakongire mbuya ni nchenjia nande telubiya ko change nando manyete there is what we call umuntu abana to gutware a mentor or a role model kere bintu byakongire uri ko report kwa mwete bintu bya biruba kere bintu byako kongire nabo kwanda sale onyara ko gokobo manyi bose kero kuligererio bwato umuntu bune role model yago ere mutu yago kere bintu biko kokongera kwaligereri chinga kiya yasomete ebinte byarenge bikongo mono lakini afaulete kwarire na into abanyaruka baito babone to gutwara role models in life bura wana njoma ete role model ya no musubati for your information professor Merigetu no musubati ne rogerete ngaikaranse school asana bwato gokong nari nko ndase na asale na ashianere onde nabono ga koraiga to basa kutamakuru abo demereria kwarire ebintu mbiche biberaisi na inche nkanyara koigwa bona abanyaruka abango konyora abande bakonda besiekera be muri uko muri no kobesa kere bintu byamo kongire onyora bona kona koiranana terubiye koiranana tigatware role model anda twara abantu bako mu support yebo asa masomai tigatocha sore daktari Obed nando nyogo gutware nkwani yo komentara sa daktari akwandire na chika kuboria litangani nkayimbura ya chagete gutwira what do you think should be done asengencho inukero moko ne kya masomo igase university abarko wega barure maybe kurwase chi school chi secondary au with a different notion meta se school secondary no abarko wega bagochora of their subjects their careers andake ase ensemeria ya secondary nyore abanyaruka bange babete either misled was say the notion that was going around about sciences keroba ikirega se university kwanyoranga already they have that bad image sciences. What do you think should be done asengencho kera baruka bara se secondary banyoro basemi obiga keroba ga se university ne mwanyoro chinga kichinyororo ba sokia sobonge biamono Eric tiangire bagari Clinton okwanera eringane rigwate bire ditangani it is never too late to make a decision abeko nyarekana umwana oye kerarenge school ya secondary abeko nyarekana umwana oyo in a way or the other tanyare tiko perform buya in science oseno nyo performance buya ta yanjite because of maybe approach mwarimu abwate cyasare lakini renda bono umwana oyo kaikire gakorire sky omanyete again take ma bana batogo sombe bose most of these institutions to bwate cha higher learning to bwente to abantu bamanye aiga go train again to go chaka kora sobulu mabwa bwenzi matri kwarenga secondary go se kwarenga primary okwarengo esengenjoirire no muiburi because it was a requirement lakini ekare ikire bono kisemieji che university ose che technical college kisemieji chiro o train go se go perfect ekego getoire na nyasaye bono yatoka ngomwana we nyaruka na ire ekegwa kia maybe wonyagitari na ire maybe ekegwa kia engineering na ire ekegwa kia mariogo maybe in pharmacy lakini kwanyoranga embura mwana oyo notion ye mbure ya chagete kumutwera in high school ekera chagete kumanya organic chemistry ya physics ye ya ototete to bateri to ba encouraging despite challenges je bakonyora kende gyonse no gwetoma yani mwana oyo gatatware tio moyo ringa na inche onyanyarebe ga korete nchiti ngokora nchenki ntakorere at the end of the day no bara nyore nga taraika na yare asabande baikire igontete ko encouraging kende gyonse keria na bangana as long as kwa nyore opportunity yo gukora etome ande kero gwetoma no be in a position yo konyora matekere someone once said umuntu tabwati purpose in life hakuna haja komenya
ekero gwachire skuru ayebu no mwana nyaruka ayebu no mwana onde bwensi kweruwe skuru tware vision nga igonta etengi kasegete toko batoiko igo despite the challenges to bwate igonta etekwen courage abana chinyaruka baitome kentonki ya nogenda abu asoko genda bintu mbiri ko anda kwena nuga wika stereo gende koromo kibwetome kumakonyo regenteke bia mama Yatoja sore daktari mbare bako kwana bose chinkwana chiro chiko ne kyonga naro bwato maboko la science chikiga but kero go chigoso ase university maybe go the cost is very high, it consumes a lot of time ngakira nyara go advice omonyaro ko leskari buso musubati how cost friendly chikosi chika cha sciences chire kero koligereria cost ya masomo generally amasomo andons ebe mwana ne certificate ya okora ebe omonyaruka ebe omomura cost yori bagochora cost ya kogeya janya ko batofauti but kero koligereria there are some courses naturally they are very expensive if you have okonyolere igoro nande kwanyora maybe ase okonyora ko muibuli koreise egentege tangani tigante beiga kero koligereria serikali yaito ngotemere so some of these science courses okonyora buna serikali ngochere yaswa ime yaruchibesa yagere field ya trimbo cancer not only for sciences but generally as abanafunzi bonse bari bataite gosoa chi college chi technical colleges universities teacher training colleges serikali ngosoere ime yaruchibesa apart from that gachuri release ko ga igakera matemo asokire abana bakorete buya abantu mbare bagocha besoke bono chibengi kero kuri Equity babwate wings to fly bagato mwana uri okorete buya babwate ri bagario komoso goende chabo cooperative wage kwarore goende chabo KCB apart from that into what GNGO chile willing support abana bali bakorete buya bamenta maso igo bono ekero mwana achorire course muibo litagwana tikoligererie fee nechibesa irenga na amagote bono no munyaruka ndochi no yo nabo arakore achiasoke kwarorire bono bintu bya guchikonyora guchimutu ali ntu guchiko benefit muibo litagwana tikoligererie o mwana kera somiro mwana no ibwe community agocha gokonye community na ande buna na atebire fee lite basa kobege tango kyo mwana gochore course goso muibo likogaidi mwana achiko gukore course kete igo twamenye na serikali ngorwere chibesa ntobwate chikanisa ngoja chire chiaru chibesa ntobwate basari you know chibesa ichi chonse ngoja chire chiagere cost yagendanse nande tikatumanyega buno muibo lekera kwanyara na masomo amatemo na asoka omaito biya pio mwana ona bwate ose na bwate B+ inkyo gendrete ko korabone in preparation because no maito mwana at some point na cha in the school digo muibo ya chake mapema go save kaliaga kabwate ate be gutwara abasani kwarori abasani ana bagocha kumugwata okoboko so that ebintu bigo ke guchimutwa nande gento kende kero tokoriria mangana ye cost sometimes kera abana bachire chi university chiga within those institutions gocha bale batwara support financial support ya sabana buna bona universities inchibwate what we call work study program omwana agosoma aigwa kabarua within a university ochonyora gantu gitega kama konya samangana upkeep kwarali so that kind of work study program chirongo konya chire aya within the university mana ndiro gocha kwanyora maybe tubwate other organizations chia banafunzi ngora tule ngoja balata kintu bwato mwanafunzi gete obwato boremeru bwechibesa ntotaite komo konya igo ya amate nere willing yo go support mwana ndo bwensi elindanyale workcholize amasomo maybe daktari na komentara ka kuonya ko bwate nkwane goro ya mangana iga costa se chiseme chiga cha science nintaka komentante beiga nga kumanyete chip is also expensive yeah abana aba baito gatoba equal opportunities ntorigereri chibesa nga ono mwana nyaruka tigamuira ka course kare chip after all na cha soka ya dagoya mambi ende to kumanyereri ngo cha gukubwato koboko ande to gosomi abana with one notion nga pekonya to basako ira mwana skuru nga cha gokonya mambi muire mambi nera cha konya egesa kugego cha kurumutu
amang'ana chibesa nechisemi tobeke ensemo totebe ntugasi tubuna abaibori nokoriga chibesa tiga abana basome lakini abana bari batari kwenyara ose che family chitari kwenyara koira abana university semiteyo ere chibesa chinyinge kobweyende maybe ne miaka toratebe ekosigete ekoire miaka emenge university because of the processes yogo iko daniyende but kwanyoranga chibesa chigwakanu ochire flat rate across course except the course of medicine na law chiko bayibaraka because of the processes and because of the ebintombere chiko involved igo muibori na igo morko rio tutegweso ya tana rako baka gutwaro bo baigoro ya course teyo tigatnya ko batogocha sore daktari initiatives kiabekirwe ne maybe totebe university au bose chi department cha science as university au kone kiabuna aba subati ngo yasoke barasobonge ko ira chisemi chiga ebune university ya Kisimu bwata initiative yo kone kiabuna ngokora mole sensitization choko bwatoka either bosemi bose oko virus obuya abwa sciences especially asaba subati chi initiative ne chinyinga initiative nkangani ne lyo konyora staff within the university baba basubati baba basacha normally we go out to some of these schools tuanda twakwana na abana tigandu example kema kuna wana kera twango kora book donation njena daktari na basani baito tukabeka namo tu alenko na debita kera twakobete bitabu byo chichi school wa watu wachire ngome tole sure that amongst our team abasubati mbaro ande kera tu ikire gari twabali baga bakwanera abasubati bamuabo abana kinyaruka babatebye ubuye bwa masomo so there is that one currently what we call motivational talks career guidance abasubati baito from the university bali basomete bachiri koromono nganda bali chi school ekira the latest one nginyorete school of agriculture no yarenge kerero gorogai abasubati no barenge school ene bata abasubati abange sana chi daktari warore bakakwanera abana so that bona abana baroba na kikumbe amasoma ya science yiga abasubati mbaro onye mbanya ko barabona babarora kwarorire na anderende there is also another initiative kero kwanya mnabono nata the next time we get an opportunity for a similar program we'll also bring here abasubati baito ku university bali basomire as sciences abaro banyale ku experience kiabo kwarore ngobono chinchira nechi nyinge bono there is also another program amangana ya STEM activities kwarorire the university go chere organize kuna wana mtu abwata yaringe something on climate change whereby abarimu bali abange bajete ku ruchi school abasubati nabo barenga abange so that bakanyora that additional training ababona kero bakoira na school gali kwanyara bona banyora additional information ba change yake STEM ya science technology and engineering mathematics so there are several things to which twakora so at least to nyare ko ba accessible so that bono abana nkora chabale school gali school ngoja chire university yali ke abana kibako na kwanda round ga chi office yao chi department yao kana baumera na basubati bali basomete bali chi office that's it tiga to chekero tugetie go chia gukora twasore daktari Obedora tumanya na ndonyo maybe kugutwara nkwana yo commentera sa daktari akwanire kwa mention about the technology egocha abange ba natwachika ukwana babere bagotwara obwo banga musubati nagenda achikongya kuimuke engine agenda kongya kubwata ni chiwaya but as you mentioned technology ya chire how effective yego chikoba ase omwana musubati and mono kero bono totebe technology ya take over whatever was to be done na barabu totebega karna tebego ye technology ya chire abana bekere bago chekera sirito ya sciences one thing about trained is on know-how you tumia instruments different instruments to make work easier for example nowadays maite tadi lazima mirore what daktari ateba omonta ndakega physically usengende ngatendi umukutano asegete physically usengende karasi physically at times no bego toka na bwatre nigo maybe nkare gusena conference asegete
batikira sikiana ya tokire guseke happen ringa kire magoroba na inche kinkale mukutano ali no mukutano alire abongo create Google Meet to merane so mi abana aba online mbaikere woigo chi instrument ye chi nyinge chigo tumeka gose chigo tumeka chigari chiabono o chigane tyobo semi woigo no bo semi obo talinga ne chinguru bogane ti ngomuntu atware chinguru amanya kunyara go operate these instruments kwanyoranga umuntu agane ti semi anyare ko komanyanga ekarega egente ke machine ya prompt trigger nkinko mata ose where do I go to repair in this particular engine for example ose course buna bono ntebe ya chemistry course nere ko somia bana ya unit operations for example kada unit operations to kora maybe an example ya paint technology mate kare abantu baratebire nga ayendo bwagacha njengo jana gwa kerangi umuntu orara ero iga abantu banyore ngirangi ere more costly than even kwagacha bono koko ende technology ya paint technology bona se unit operations kwanyoranga chi machine chiko chi setup igo go chi setup what you automate in a computer koko nyora the end product ya sokari to meet the required requirements kwa ile na se computer kwa step 1 maybe pressure yale ngo ekare to mix the pressure was a bit low binte bi constituent engineer to mix teka netinga ne chinguru ko sene bichiko montago chikobogori ne chiseminga in the course of construction or say in the course of preparation of this particular paint kwa nyoranga eko involve chi process chire usenten omwana ye karabu ata chisemiechi brane computer ligeretia nere na bwat end product ya gose kwanyoranga that paint technology ne bwat quality control department quality control department e como te vietra ikera na standards chiri tu ana nete kebs ere ka kuira na ga se computer or process 1 process 2 paka process 10 or where the labs yarenge igo tweni karejia bana banga kali nguru bago chikutumia HSM chiri bairwo ose bago serious story operate these machines ose go produce kwanyora example kikira ngin kwana na bad kwanyora ngale rero ngakugurira ngyo mokebe 4 liter igore usene chiri bunye usene no kwa napakere 10 karoma etera ngi tu akagurira ngyo mokebe usene ribwe ya usene 5 but rero iga kwanyora technology that has been involved to prepare this involves a lot of science iga bana tweni karejia bana bachinyarukanga ntori kuchikutumia nguru chisemi chinkego to kuchikutumia tutumie tunyare go operate chi machine echi tunyare go komanya abo seminga whatever to produce nke meet the requirements onye nke meet toira na nande drawing board nande mente abana bekere to cha kubasomi tutaite barengereri outside what to abasomiri nande kwanyoranga ekere arikirwa iga ndosi toteberangiye ekena rosiri rangiye at the end of the day bora na nyorte ke baende korosi rangi kalinga ko nangi saransong endre korosi rangiria there is need also to input and produce a better quality at a cheap cost kwanyoranga eyege involve with umano ya ndai saransense arorenga what do I need to add mente value asegente ke na buna na kanyorete tingetiga buna kire kwanyoranga igenteke nechiseme ke ganeti kiriyo mwana oyo arusiri ase amasoma ya mo briefly tiga mente ngoteba iga buna daktari akibikire gokora science system lazima jikoimo kichinji we also have other positions as a companies okonyora bono muswato kera asomere science area abakwanda ikaranso bisiatenera abantu so we have all those other positions which are available within organizations that's why kero konyora kere company ko likabanto okonyora chi position nechi nyinge tairasima ayochi ko kolega sio koboko ko somere tegendo kiri na domenta ka kosia ka kega abaga bono ko iro department nga asega asitari edito lakini ule within gento kiri somere komenta yo mente kemo tikatura note it down to kurana kurwa sense mo studio ya kabela tunya kabato ko endro mwanchu morigeria
tukanete gosange mambiare rona Daktari Obed Nyabaru na boigo Daktari Douglas Rayoli PhD a lot of sciences as a set koryaro na boigo kwene kyabuna enkuba togatorobo seme gocha sabana banyaruka na basubati goeso ya ase chikosi gatutore mutimo komo kega ase studio ya kabere tokorana abasomu abagamba chiko tumanya now what is the way forward kerogo togo cha kwene kyabuna ntogenda tokuboria abasubati abagaba eso kya sobonge na boigo strategy chiri cheki chabe kiro cho kwene kyabuna bago chigo eso ya sobonge mbache kwene konyora chiseme chigatoska Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chiko ya mandege uzito somya bamuraba chiko ya mandege Getemba Television ekionga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cho wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, scribal studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya
udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Coming soon on Getembe Television. Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta gitomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate tariso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in compound his. Hai nyanchama. Kwani ndagire yukuri? Minto gaika. Nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole yanteka. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Beko moro yuse. Joy. Nyanchama coming soon on Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Getembe Television ekionga Kiamamogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na woigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 01111615
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembatu Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamuraba chikuya mandege. Uzito somya bamuraba chikuya mandege. Karibu sana naende mwancho murigeria sense bega ya kanene yo mwerio yo murubiri gwetwa nya getembe imambia rero kero tugenda gusanga igase studio negatia bagani baito Dr. Douglas Rayoli na boiko Dr. Obed Nyabaro ko kwandra manga sense bega yemiremega ya sciences ase okoba okosemeria basupati na bana manyaroka weso ya ase obonge tokorana enkwana yaito Dr. Obed aika adit shota singin chukwa wate enkwana na boiko na bo komenta kukwandra se ensebega waika convention ya technology Indubine department ya science ngakimwa bekire merobene yo embrace technology now that young technology whatever ya soira sense mega Indubine department ya science especially university you know mwa embrace and mwa bekire maybe kopasemia barko bega pa science ba water na technology bono ya chire bia mama ya nataka comment adia karaya kedinga science tuwasko edigere koba umurimo we chingu nane kubogori yo gutwara maso yani asile somo science yeye giye guchakara kwanza kuri hesabu rimwe kwa nayo ya STEM na kinata kama ntenga STEM yeye that is maths is part of what science ekena bana bago kore hesabu apart from the hesabu tomanyite aida matento kwate hesabu era mara tatu actually science pure mathematics and applied mathematics nero ko barwero kune hesabu pero iga muntu to gukora any research otata achiti some kind of statistical aspect abana batoko encourage akare to ko babundisa go seba goche university to barenga kero mwana ilo Kenya rokacha orego kora maybe statistics usacha orego kora pure science usapplied mathematics yani pure maths usapplied mathematics umwana ya the end of the day go charego wa utumie hesabu yeye ase maybe go calculate the company maybe the losses maybe the future ye company ina actually science kwani wanando mwana oyo ekera akodi hesabu yeye koma nyare kutumia some softwares kuna R kuna SPSS to calculate scientific correlations or relate maybe why igete kiabaiga o tema kwenye a lot of data uchibeka mo unyara uchimaji chanya ko make a document also to bare ine yemo yawe hesabu to bare na biology is another science ekere to hotel biology might also biology go involve where human anatomy go involve where even animals tora tebe go involve where even plants kwa jaro muntu naro kolete pathology plant pathology human pathology at the end of the day ebinte beyond speak kwa jaro science ige kati across iko mwana uyo ta wasako teba ngati tingo kora science ni abasacha origereri emebere y'abantu origereri emete origereri abanyama aba bamenyete scan that is still in science omwana ono bagocha onya tebire tagochiko kora course ya physics omwana otigacha kora biology gacha kora plant pathology gacha kora human anatomy ose omwana oyo ache course ya physics akora geophysics and mineralogy omwana oyo anyare koba ebogo determine even depths at which para nyare ko combine the amaguta ande nacha ko tebaiga omwana oyo kana akorire chikosi chicheto sciences stands an opportunity to think outside the box manyete ekero mwana akora science ya muigo irobongo arenga ringa ngiye ko regete geo koruga ngiye ko kamera yirigeretia
etarigerete aria ocha korenga ringa maybe toko na to isaransense toro si camera de 3D toro si gentukere all round bono kwanyoranga science ya moire tikeni use ya moire ubonchoreri umwana oyo akonyara korengereri beyond gentukeria somegwa igo mkebekiga pero ekero montago cha gukora science one biggest employer or one market turatego mwana wao chokora is Kenya Bureau of Standards. Nere to employ the majority. In fact, they will employ across SPAS, School of Pure and Applied Sciences. Kwanyora KEBS, o Kenya Bureau of Standards, go checkere quality kebinto. Nebana macha to konyu korole kabwate ento berikere KEBS. Ngogo standard go check go sa macha na meet the standards. Mwana kwa science. Kwanyorana ekero mwana yara ali gasiano korana ekene ebintebi oyo ari geta so the requirements chiwende gotoka kwa sigentiki chikera netabo igo to encouraging abana to encourage society to encourage kendi gionsi keragere abana abakinyaruka bayirane gukora sciences inga science ne abugurimo inga science yeye nere guta kubatebibe nkigete yani on cause of death. Another thing, one last thing in our as a science yetu. Korori mokoli usebu montako ndo goro mogati. Monta ndo goro chileter urigeri date of expire indiri. Umwana utikacha soma amanyanga exactly ekaracha go soma na kyako bayebo go determine the expiry dates chechinda terechi. Na kyako nyara go determine amacha life span ya kwanya mwana amachi na bwate the expiry dates. Umwano yamanye even the constituents na kia machaya. Is it a reverse osmosis? Is it which process ya tumeka korosia machaya? Na kia machaya go tested about in aya. What is it a chemical process ya better used to say is the RO ya better used. Igo science igere all round. No bara kaneke but still on yoranga ekia mwabukera still in science. Tigamente ngoteba bona daktari atebire in terms of higher education okonyora sciences ntobwate facilities chire enough choko make that learning that classroom to be interesting so that your mwana onyora skill ili etakeire kuna bona kero korigereri kare esabwe to abante bari gukora kurumu tu ekibona une technology yachire esabu yabere ngororo origereri field ya computer science ya research program chinyinge ebintu biri umuntu ari ngo calculate chipeji sana wono ko bataiga kwanyora ri chip gobono musuba tawene tuko twabena na hande ga ke sabu ri twasome tuko tukalika chipeji sana na hande nchikonya kore university yaya bono iguruga iga kero monta komenta masomo konyore binte binge nkobore allowed gotumie technology wa solve a problem gete na anderende in the course of you buna bonde bintu biendete ko change because bono tutaita basubati abange baso in sciences na bogo cha kwanya na even the chi program chiri chaito tubugate kwanya na bono tuachiro osirie nchiragete amangana ali biasness tu abwata na bono maybe abamura batakere ko baiga banyaruka batakere ko baiga bono tu ababeka baba equal kwararire so bono the training ground yaba equal for everybody so that bono kiro muntu nyara kwirwanirira to korugabo kwanyara na bono chi program chirito bwate nkwala utora wanafunzi basoka iskoga kaendrete gosoma gosoka iskoga igora inki kegendreto uchonyora experience kende really work environment waendaga aliyo colleagues amangana attachment teaching practice ibintu bona biri ngoja bire byakonya sana such that science ili yabe enjoyable yani umwana akoiguya kera gosoma egento agatebu egento gete ugochiko ende field ora buna kego koruta kweba lirikaro umuntu kwara ngoso baita kabisa iga bono kwa graduate wata bagenda colleagues bone ibintu bya change igo bono chi curriculum chi change that's why bono ligeli amangana CBC achire CBC bono ebinte binge balentera amangana STEM ime so that bono enjire litu angonya na bamurana bwa bange bakwanda sciences bono tuachake irensa ali na CBC so that bono abanafunzi bonsi abanyaruka baba muraba iga banyare ko ba fit so that bono kiro monto ajikonyara kogendere ne line eli yaye
atageta asoboge mabwae. So despite all these other challenges. And that's of course when Dr. mentioned on sciences it's only going to the field kuna change kuna nini a lot is around the sciences labo montako nyaraka baka ko karansaria sense mo gutumeka that technology we can sciences kana na ribodi ya nge as a technology ga saina ko changa kimwa embrace on your curriculum kwana ke una in as much as boro technology ya chire na inuchi semicheni kwa kimwe chibwatoka in line with this technology. Beyond kuona maybe daktari amanye commenta kero to kuligereri egento ngere nate na bono our programs chich course chitoko so missions twanyarire go chirigererie twanyarire go chichenjia saji tatito nyare ko incorporate technology enchiriri tware ngo twara chi lecture chioko mwana ko ende class yote kera mamimba kamarogoba bono mangana itayo tware entre chi practical ime ngotumia tole chi computer chi gagosomia abantu chi video nchirororo chi animations nchirororo saji that bono konyora information elio muntako na ko imagine ntubwate ekatuni getero siri omwana akora in real life bona bona gachorigereri abanafunzi bagosomera mangana medicine omaete umwana olia karakoriro bonyagita na bona gachorigereri buya kero kwanda asenya gitari abasubate nabo abantu gachorigereri chinasi na chinyinge chibwaterete chinyagitari chinasi chiri abange n'abasubate gachorigereri abantu bali tokoroka nurse aid assistants bali bako bakonya abange n'abasubate iko chinyagitari chinyinge abasubate bali tukelemo bamwe gankatoko chinyagitari togosieka basacha ntoko nyara nabo abango ngona ngo tananga ki in the course of yogo training abana bona balia ebintombire bigo chabiyagorwa babitumia gosomera kwaralire teaching aids babitumia gosoma by the time bagocha koenda gochiko handle patients kwanyorambia bale chi practical chiri chigo korekana as sciences nko bahala ochire. So at the end of the day kwanyoro mwana kagosoma theory practical nero so that bono banya rakonyora experience na hands on manipulation sibintu bibitakeire university and ons no ne university yaito otore guided go setore under amwe koroku curriculum for university education Q program te to offer etali accredited na Q ageri go cha kwanya abantu abatebanga university gete tiri go offer degree tiri accredited accreditation yegere to koyago konyorore ere match to go say ere guided na Q na kitogwenta ko ya offer one bono ega CBC achire kare CBC achire Q ya chakire ututumira guidelines on improvement of the curriculum to ganyeta abana babache 2027 into already to improve our curriculum to meet the required standards cha Q but bono again this time round yego somi mbocha bobe raisi yake mate tuanalire tokolisiwa abana university konyora abana aba okubaire lab kwanyora maybe arwete school ya renge sake njabwate equipment ejiche lab lakini bono with the CBC curriculum ya CBC ngiwetenga omwana o sciences igago cha kwende school ya science based omwana o arts aire school ya art based meaning some of these big schools chibwate equipments ochigo chikoba maybe koba med chi absorb abana baki ba science igoto go chikonyora abana in 2027 abana bankonyora at least mbabwata an idea compared to the previous curriculum abana bane ko che university kwanyora mwana oyo is the first time akora non-AS is the first time akora HPLC is the first time akora a certain instrument kwanyora na no manyi the time we lito bayatenga semester gere metienyana tato nenu sugo chiane about 12 to 13 weeks kwanyora mwana oyo by the time akomanya egenteke kabisa chinga gichi akoleki chare lakini bono by the time to receive abana ba CBC 2027 abana aba already the curriculum inside primary na secondary ya bare tilange HSM cha science igo ba gochigocha masomo ta ko ba makomu buna bonari biamu nego uno bosemi kwaye Dr. Obediga go kwera apange ko watkana
nensebe yokonekia basubati abagangu esoke barasobongera baigo amariganio yokoba in line with the competence based curriculum. Tikatocha sore Daktari Douglas aswe okurigia gukorera bono miroberiki ebwandete kobekwa bose miroberiki mwabekire yogocha kwanika kira basubati abaiga bago esoya asobonge ase chiseme chigane mona ase esukuru ino mbachikonyora obosemia bokwegendereria baka omwerio bwa chiseme chiga chia sciences. Emerobelio ne menge tobwata egente getangani kabisa twakorire ne reach program cheito twachichenjiri chichikoba friendly so that mwanafunzi ondo bwensi ogochigosota egochikonyora obokom egento gia kabere kero korigereri buna bona ase skuru yaito when it comes to employment ntubwata abasubati abange sana banyarire ko eguri bagali ogokorega cia university turabona kero nkorigereria department ya biological sciences eturaba sacha bali batano lakini abasubati nabo abange they are more than 15 kare tokorigereria ase the entire school abasubati nabo abange bakorete sciences kobwa abana abasacha that means again nkongo somi tuharenga baba muri abange sciences rage batamire batigira abasubati igo bono in terms of employment itubwata abasubati abange nande basomire mono bande bali chi daktari abande bali chi professor then it means bono kero mwanafunzi uri ochirengo cyari konyore role model kwarale gochikomo guide bagukwane language yamo abasubati boka ba karanse kona ba share uri akomote challenge yabwati no le motenje na nyenyoretera kintu kagenda iga kwarale. So apart from that kero korigereria ase university ntobwate ase school yetu ntobwate so many societies or organizations cha banafunzi bura wono ntobwate Pure and Applied Sciences Student Association kero gocha ase kero mwanafunzi ajoinire university gochare bali ba science baso ase group eyo banyora libagali okuburukana abanafunzi bande bakorere sciences bali mutu yabo so that bo banyara goshana barabo. Apart from that gocha tole to organize seminars and workshops so that one kera abanafunzi yabachire banyora bigger platform yokonyara go interact n'abantu bande. So at the end of the day kibale gale university kwanyora ebintu nebinge nandere ndo manyete masomo ebintu binde mbira kwanyora mwanafunzi abana ko be exposed to apart from masomoka ndobwate these other organizations or student clubs whereby mwanafunzi rabago sawa mangana yekanisa you know amangana kurunka gari ya sakorwa ndobwate those kind of groups so that one mwanafunzi okale university kale apart from masomo nkonyara go interact na abande so that one ochioba holistic that is a good structure ga guyo chakoneka chiseme chiga gwikana chira senchirengia twabere to exhaust mango mwancho murigere na kukwandra kurwa sense meyobona tigamba ribaga ndakaso kubwato ko baseme bwino bo muherio gochia se abasubati abiga nabiga abana banyaroka kubwatka nenkwana ito yarero yo kubabwato ko baseme tuchake nae Daktari Obed Nyabaro nabogo sangana basubati nabana banyaroka nabigo kuba omoya so kuba encourage weso yasobonge ase amasomo ya sciences mbia mama nande ya nibiri bagere ko encourage abana nyaruka anya register nabigo cha sobonge okora course cha sciences bitangani tata ko tera mama yete ko rule chiga kiti cha kale discrimination ya lengo egas na hekyo kwa na korera sia basacha toka ra saba swati bago toka ya in fact naye you are in the right place or you are in the right track which is okora science nere ragere mambi ende wete nere ragere kubeka se utarengere tingano ike abana kinyaruka especially abakinyaruka tatenkwanere bagokora sciences bose bakorere sciences abange babo banyore konyore opportunities chukuri kuchi nyingi compared na basacha one abana abanyaruka despite challenges no one chicho konyora maybe in a way or the other konyora utigira masomo because of enyomo so tigira masomo because of chile sachitayo mambi ende naye no konyora chinguru to tiga mwana wenyaruka tanyara gosoma abana kinyaruka nabo bakubwato koboko abana kinyaruka babe encouraged bacha bakora sciences bachikoba ekieleleze kia
asa abana bagukina gose ekegori gegukina nkori ngoteba iga amasoma mange gose asa abantu ba research yakorerwe nyinge abana bakinyaruka mbare kind of n'abantu bagwetuma ekera bamwire gukora igento kari gukora n'emyoyo ebere agwetuma kwanyora korire igento to satisfaction aki abana kinyaruka na basoroyi ko konyora libaga mambi ko konyora libaga ankiende choose a science kiagera mambi ende science yeye nero. Thank you so much Daktari Obed. Na seore Daktari Douglas ekinda atabe omwana munyaruka masomo tali makong especially sciences ebintu bono byabere rahisi omwana munyaruka ni maete na mange bagwetera matemu na mange kolende kera etera matemu omaete kera kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. Lazima maisha iendelee. Onye onyorere technical hinge somewhere, she should be able to rise up and move on. Igobono, despite all the challenges, opportunity nero. No rende maybe oikire maybe gochaka onye na mangana ye family tigakwana na bantu baye elinde banyare komo ali baga banyare komo support ya samasomo. Na anderende bunabona kero tokole una daktari ateba abasubati abange bali bayiro opportunities bakore kigasi bakolire gasi engia mono bunabona matekero kolire science kero tokole abantu bali ba revolutionize science abasubati ba contribute mono as a medicine. One of the latest award to abwate musubati nale okoleta mangana physiology and pathology no musubati omo Chinese. Lakini Kenya yaito na intuga yantu bwata abasubati abange bakolire gasi engia na hande bali example kia sabantu baito buna bono tigatwe boli Professor Wangari Maathai egasi ya kolete yogo conserve environment then it means she was a scientist. Yogo conserve environment akarwanera Mau Forest akarwanera Uhuru Park yaito asiga asili rueta katurwanera na ando kobe asili ankolete engia na better organized akaigwa Nobel Peace Prize. Kero kuri chiba yasa chiri atu one of. It was more than 100 million. Esa award. Aso kurwanira Mau Forest ya ito. Kwararire. Igobono rende na intuga iga Kenya. Kero tokuri structures cha ito. Changire organize abasubati bairo equal opportunities. Unaona kero tokuri gari serikali ya ito kero tokuri judiciary. Omuntu otenere tororo. No musubati. Igemine ti musubati gasomire. Na anda abwate chimbu chingia ebekire buya society nko recognize ya mu award even we come locally ga kerogo cha city county cheito ga urabona kerogo cha university yaito abasubati mbale gali ba iruchi position chinene urabona maite kisi to ento bwate professor musubati Professor Kalen Nyamwange okolire ga singia na ando musubati tigamanyaiga chibesa nchibege tango kogenderia masomo aye. There are so many scholarships, there are so many opportunities, there are so many organizations chire willing Clinton ko support mwana munyaruka tigebwata mbiyama. Thank you so much mwancho murigeri agobona muna koigurobo semi obuigo chibesa nchibege tango naboigo abaibori baboto kirobo semi kweneke bunankorwa bareri baga ochia se aborkwa baba namuna banyaruka weso ya asense megarayo mwana munyaruka ole iskogari onyandake kwanyare kobako bose kwanyare te kobako gotware getango gekagera tochiet kogendera chisemi chago nabo konyara koba kuimukeria na Daktari Douglas atebire na yo twaro muntu ore kiorokerero kiago osange nere erinde sabariga yo komenta masomo enyara koba kogendera senchirengia. Daktari Obed na mention yote banga sense mega ya masomo iga sciences tarazma umusubati nyara koba kogendera sense media yo koene kiago kora chira siri chamogoko erondiga teknolojia achire nabo kwene kiachisemi chaga senchirengia onyore meremo yo kwene kiwikirania senchira etarira sipanga wikogenda ali ase ground nabo gutumeka
ensemiga ya wa technology na boigo hasensemo yechisemi bali babwate bitango byo konyora libaga goikarana se chiskuru au emiroberio nkubwato kwera se bono bate Breach University umetekara bante bakamanyire University of Nairobi okokoresa bali go Nairobi ali gwachi gosoma na wadezi bintu bya chire digital na bagokora online classes na bakoria the part time classes okonyara ko bagokwegenderia se chisemi chaga se tukeri gari 10 kilomoti nyoka bere kero mwaka ligo chengero asobokora ligo basubati na banyaruka sensemo ya sciences na bomwancho muri gatonyara ko batoko bwatoko basemenu wasabagoito no wasemerenga kwanyara ko bago kwesemia asenchira ere engia Daktari Obed Nyabaro ase omumanyi bwensemega ya analytical chemistry kura University ya Kisii na bwo Daktari Douglas Rayori omumanyi wa magana a molecular biology kura University area ya Kisii twasangira mango mo director nago ntebinga na ko nyana takete ko degree yaye obere convinced ngabono nachigo sensemo ya sciences achi ko egendria se chiseme chiga senchirengia wekerego mwancho mulgeria no twikira omwerio lakini kurende nyora semereberi yite kubwatia anemo na semesa yekionga chinsa 10 chinsa isano na ibere chabona masune chinsa 10 na bego kubwarero tuchikugendera kubwateria ngane nene kegimasa bajumbe bakagire kweranire bikaro byabase ebunge enene rire guchakorigeria kungusana no kugagire kwene kweritkoria rero aseke gambero yatete ngobo mabwazimio obubwa beira sensemeri yabarabakase ebunge yo asegeka nabwo korengana neri chiko babwente koba abarai eba sensemeri yabarai bari abanga se ebunge yo nabaigesa bari ya chakire yo mheshimiwa Raila Odinga yogo chakwene kya gwakirwa chikura ikendega litkoria Jumamosi litkoria Jumapili ase chikura chikagire kwene kiwasomo chebwa Addis Ababa ensemeria ya Ethiopia gotoskare gendra ko gokiremero bere gendreta ya Getembe TV ende to chikogendra gokumanya gokogokya na gogosemia serero murobere bwetu ani Getembe to ikro mweri agonche nkoro kwa Clinton Ndigi Lucas Mugaka Wilfred Matundura korumaiga ye chi camera abego mo director ta Villa Kariria nere oene kya maribire chibichango cha la century ngya tomera nanda sembeo Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Getembe Television ekionga kya